Йылан ырыуы тарихы. Башкорттарҙың йыланға ней ҡыҫылышы бар тиһегеҙме? Беҙ ҡытайҙар һымаҡ йылан ашамайбыҙ, тиреһенән кәрәк-яраҡ текмәйбеҙ, саға торған ғәҙәтебеҙ ҙә юҡ, ә йылан ырыуыбыҙ бар. Йылан бик боронғо башҡорт ҡәбиләһе. Ул 3 ырыуға бүленә. Эске йылан, ҡыр йылан, иҙел йылан. Бөгөн беҙ эске йылан ырыуына сәйәхәт итәбеҙ. Йыландар төрки сығышлы ҡәбилә. Ҡытай яҙмаларында Ҡай халҡы тураһында һүҙ бара. Ҡай ул йылан тигәнде аңлата. Улар тирмәләрҙә йәшәгән, һунар иткән, ғәскәрҙәре 5 полктан торған, уҡтан шәп атҡан, һыбай сапҡан. Бәлки улар йылан ырыуының боронға ата-бабалары булғандыр. Кем белә? Билдәле тарихсы яҙыусы Матвей Диский 1051 йылдағы ҙур алыш тураһында яҙа. Тап шунда йылан халҡы ерән башлыларҙы ҡыйратты тип әйтелә. Тимәк, йыландар Дәшти Ҡыпсаҡ дәүләтен тармар итеп, миграция ваҡытында Башҡортостанға күсеп ултырған. 13-14 быуаттарҙа йылан ырыуы башҡорттары башҡа башҡорт ырыуҙары менән бергә тағы ла Ағиҙел һәм Тере Танып йылғаһының түбәнге ағымына, Ыҡ һәм Сөн йылғаларының үрге ағымына күсеп ултыра. Биләгән ерҙәре буйынса ла хан яғынан да йылан ырыуы башҡорттары иң ҙурҙан һанала. Улар 70 мең самаһы. Биләгән ерҙәре Борайҙан башлап 5 бүләккә тиклем һуҙылған. Эске йылан ырыуы башҡорттары Дүртөйлө, Илеш, Шаран, Туймазы, Йәрмәкәй, Бишбүләк, Борай райондарында йәшәй. Эске йылан ырыуының үҙ ҡошо, тамғаһы, ағасы, ураны, гимны бар. Ҡошо ҡарға, ағасы ҡайын, тамғаһы үрнә, ураны тоҡсаба. Бына шундай бай тарихлы боронғо йылан ырыуы. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йылған, һәр береһенең тамыры эске йылан ырыуына барып тоташа. Чыкканчы шушы нәсел ағасын эшләдек, балаларым белән, тормыш иптәшем белән. Нәсел ағашында 7 буынға хәтлем язылған. Без гаиләбездә төп максат итеп, үзебезнең туганнарны, абыйларны, һәр кемнәрне белеп яшәргә, өйрәтергә тырышабыз балаларга. Без үҙебеҙҙең шәжәрәне өйрәнеүгә ҙур иғтибар бирәбеҙ. Исмаил ауылына нигеҙ һалыусыларҙың береһе Айсыуаҡ Бикбау улының нәҫел шәжәрәһен өйрәндек. 11 буынды беләбеҙ. Быға 200-дән ашу бөгөнгө көндә кеше ингән. Беҙҙең ейәнсәрҙәребеҙҙә шәжәрәне беләләр. Минең картатай Ризай. Ризайын улы Фөлөс. Фөлөс минең картатай. 2 бала булды. Азамат абзый, әсәйем Резида минең. Һәм без 3 ҡыҙ. Мин Әмирә, Амалия, Азалия. Без балалар менән тыуған телдә һөйләшергә тырышабыҙ. Гәзит, журналдар уҡыйбыҙ. Башҡорт гимназияһында уҡыйҙар 2 ҡыҙыбыҙ да. Тыуған телдә өйрәнәләр. Бәләкәсем башҡорт балалар баҡсаһына йөрөй. Уҡыған саҡта белмәйҙер менә хәҙер шул ырыуҙар сыҡҡас инде, белдек инде үҙебеҙҙең йылан ырыуынан икән. Иптәшем Ранис белән 94-нче йылда өйләнешеп, 5 бала тәрбиәләп үҫтерҙек. Безнең ғаилә Балтаҡарт нәҫеленә барып тоташа. 1800 йылны Борай районы Чалҡаҡ ауылынан Балтаҡарт үҙенең уллары белән күсеп килә. Балтаҡартнан улы Ниматулла да Миштәлә төпләнә. 6 улы була. Алар барысы да 19-нчы ғасыр урталарында безнең ауылда йәшәйҙәр. Ниматулланан улы Зайнулла, Зайнулланан улы Хайрулла, Фазиәхмәт, Габдулла. Фазиәхмәтнән улы Ғайни, Ғайни ул минең ҡарт әтәм. Кеше уллары әтием Ранис, әнием Гөлнара белән 5 бала тәрбиәләйләр. Динара, Денис, Рамазан, Диана, Индира. Без Балтаҡарт нәҫелен дауам итеүселәр. Өфө йүкәләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра һөйләрҙәр. Һеҙҙең атайҙар, өләсәйҙәр, ата-әсәйҙәр яратып йырлаған Өфө йүкәләре Назар Нәжми шиғырына яҙылған. Белдегеҙме? Назар Нәжми Дүртөйлө районы Миңештә ауылында тыуған. Ауыл ҡапҡаһына сып торған малайҙарҙың береһе була ул. Бала саҡта һыу сәсәге менән ауырып, бите шаҙра ҡала. Миңештең шаҙра малайы күп һөнәргә эйе була. Гармунда, скрипкала, пианинола оҫта уйнай. Моңло тауышсы, йырсы була. Тик сәнғәте түгел, ә шиғриәтте һайлай. Назар Нәжми йырлап торған шиғырҙар оҫтаһы.
Иң билдәле башкорт композиторы Захир Исмәгыйлев, Рим Хәсәнов, Хәсәин Әхмәтов, Нариман Сабитов ярышып уның һүҙҙәренә йырҙар яҙа. Назар Нәжми шағир фронтовик, 4 йыл буйы ут һыуҙарҙы кисә, Белингаса барып итә, Бранденбург ҡапҡаһын асып инә. Шағир һүҙҙәренә Захир Исмәгыйлов ижад иткән Батырҙар йыры әле булһа сәхнәнән төшмәй. Олоһо ла, кесеһе лә был йырҙарҙы яратып башҡара. Һуғышта күрһәткән батырлыҡтары өсөн ул 2 дәрәжә Ватан һуғышы Ҡыҙыл йондоҙ ордендары менән бүләкләнә. Назар Нәжми оҫта тәржемәсе була. Ҡайсын Кулиев, Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Алишер Навои, Рәсүл Ғамазатовтарҙың әҫәрҙәрен башҡортсаға тәржемә итә. Назар Нәжми 16 поэма яҙа, тиҫтәләгән китаптар сығара, пьесалар ижад итә.